Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Dia iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nak kita yang guru iki ora gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi hale kaya apa gawe kawitan sapa apa. Gawe kawitan al khalqa ing kawitane penciptaan. Dua utawi yubdi'u bidom ya awali iklan dumae awali yubdi'u ya dumae ya wakuri alan dan wajah yubdi'u bifatihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa nak diwajah fathah min bada'a yabda'u nak diwajah yubdi'u min abda'a yubdi'u bimakna yakbuku bimakna kade'u makna sing siji yakbuku tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa wa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekno sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekno makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurno dibalekno meneh. Kama badha kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Ina dari kata teman mengkono kabeh dari kalimat qura tegese mengkono barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak dibalana wujud sing orisinal meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalana kaya awal ya iso pakai pamong kok hale kok kaya apa yung dirunang ingkari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Artine ngaten nggih, kula jenengan bumi kuwi digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki. Wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale buiman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro te fayubdi Allahu khalqa ma yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kepa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirat. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasrana diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukunisin sertane sukunisin diwaca qasr berarti macane apa annas atal akhirah. Nah diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min ulan setengah saking syai al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sawise kabeh terserah Allah wa iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang sapa Allah ing tadi bau ing somat. Allah nyiksa iku ora kira-kira
Kita nyiksa ya nyiksa wae, wong itu atlan, toh nyiksa kiri ya kiri wae, ora usah krono taat terus ora pantes nopo. Kiri nek wong ngersakno iso mau. Wa yarhamulan melasi sapa taala maning wong ya sak kang ngersakno sapa wae manus kabeh karek masih ae. Oh. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini ku Abu Lahab nating kena nabi tapi ditakdir matine kabeh. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsi kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh mulane ya muqallibal qulub sabit qiyarati. Terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten. Pokoke amal opo wae mesti manfaat. Ya amal opo wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini ku Abu Lahab niku ngrumat nabi zaman lahir. Jadi sampai di pembantu jenenge Suwaibah al-Islamiyah itu dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi Allah merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir sinten. Mulane masyhur ya tengene radio manik para ulama. Idza kana hadza kafiran ja'a zambuhu kitabat yada abilah bin ja'a nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabat yada abilah biwatab itu saja yang di neraka selamanya itu ja'a annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ono gunane senajan to sing amal kuwi. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manis kok, jadi Musa Samiri lo manis kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane dinten. Iku ape ditekek Jibril kok dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril ojo pletes Samiri kok tepuk gulune. Piye wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Gunane. Tapi nak medit ke soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira orang soleh medit itu aneh, aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti orang gunanya. Sekeliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya orang gunanya. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Kemudian ini disewa. Kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen nopo jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa sepan-sepan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogyakarta dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten nopori jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun wong Musa kok sopane ngono lha baru kae sopan mek Nabi Musa untuk nopo ida baru kae ngapunten wae ngapunten jenengan riyen nopo terus wong iku kudu ngaji yo ping loro nggih kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa
Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi lah manfaat kedhewamu dhewe. Mau teopo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, tadakol bis. Pokoknya kalau buatan faham Gusti sementing jinan maha suci, ada dakol bihi waridon nafsihi wa jinata arsihi wa midadan Imam Ghazali nate nerang ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Karo saja ngeten, ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu cuma teng mriko cek kathah. Jadi baru kaya wong kedonyan, wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang apa. Begitu juga baru kaya wong kedonyan kepengin meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru, akhire wong kepengin umroh gampang mergo kakean apa. Nah, ana kedonyan kaya umroh iki. Ya semua kersane pengeran. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Kok nak syubhat dilawan, dunya ora ana dhuwit, nak ora ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero yen kok agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal ke nuntut pemerintahan sing boten adil, kok tuntut pemerintahan golek. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong ora di dhuwit, saling bunuh kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak ratil kan ora rasan-rasanan tok nek kepenak. Wah, semane negara ratil. Jebule nangkep korupsi mau tebang pilih gremang tapi ora tak guling tok napa. Gremang. Sing gremang iku barokah napa. Mun niku dawuh Nabi pancen masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin. Kadu. Imam sing dolim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Bangger negara dolim mbok golekno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Dari santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora KUHP. Dari pakar ekonomi wah ahli hukum ora iso golek dhuwit. Wah, kok dari pakar seniman wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Harus kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, mbek gerbang-gerbang ana apa la imamul gosum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik dibanding fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka tetap wa mata tetap. Tapi nak cara hakikat yo yu'adiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekei rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane to. Allah. Terus ke mlebu swarga krana sapa? Bulat buletno pokoke la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sabar walih. Jadi kalau mungkin ngawat tafsir sekedap gitu, kalau mungkin mau Bukhari, nopo. Kalau dibuat jarak nih, karena Ahad depan itu sudah Mei, kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kalau orang dipanik, jadi panik silam. Kok pas nih malam 27 Jari. Sebelum mungkin mau kita Bukhari bab Isra. Sambil di sana yang mutasil tentang Isra, saking kitab Sohai Nobo, mungkin kalau terang kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu zikra fil Quran. Jadi subhanalladzi asra
Tapi kalau yang ngingkari mi'raj niku mau fasik karena mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu ajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug ku sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Jadi, karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti dikril Quran tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya, nah, orang ulama ini ramah masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu, debat itu, pokoknya ora paham wae, pokoknya mulai nopo Isra nopo. Oh, Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu mungkin Nabi sangka Baitul Masjid, sampai nopo Sidratul Muntaha. Ya, terus apa syah mana nopo? Jadi mungkin kalau sekedar mau Bukhari, dia kenangan ya. Ini betul jarak ke mana. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi itu liber sepura, rano kita inilah. Sampai lagi orang debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini sebedino nopo. Wong dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan yo. Tapi kalau jalan teko, padahal tengku salat kula ya ora teko. Dia mau kamlah tok. Tapi tonggo-tonggo yang bermaklum. Wis ngarang-ngarang ibadah sing semangat kene kiai kok jak nopo. Aneh-aneh. Gitu sih. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma jakno kiai mek ora napa. Ya. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah gua men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro ngucap pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong iki mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wo. Yo. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul kok rejeb boten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh debutan niku kudu wow. Soleh napa? Yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilailan mari awasara tantu labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Robbakum ing pangeran sira kabeh. Antidro itu saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu. Kowe-kowe mesti ketangkep. Mak bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sih. Angger mung kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mane sampeyan kudu yakin Allah itu berarti sampeyan. Ora iso mlayu wis. Wala kuwata apa? Bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama. Ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah iri. Tegese saliyane Allah min waliyen utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan semboko. Karek sing manane. Karek sing manane. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang enggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggur debat ngoten iki padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah kaya iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya amnau kang nyegah saka wali kum ing sira kabeh menuwi sange adabe Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung saka Allah kum sira kabeh nika bisa ngisane Allah min adabi sange sisane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir saka ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko ilang pertemuan ing Allah il Quran tegese ketemu ing Quran
Panane walikoi hilan likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah diganti kafaru bil Qur'an. Kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si. Terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Ya parah wong alim sik apik. Ana cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong betul-betul apa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Wali kok hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri reko ilah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat ulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmat ulai jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula kudu tetep gedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Kama kana mokora iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau. Kecuali entang ucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angqalu uktuluhu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tirupane neraka kodafu. Allah minanari saking geni. Allah tirupane nar kodafu kang padha buang sapa kaum Ibrahim dia ing dalam nar. Bi anja'alah. Gambare arep yen to gawe sapa wa taala ing nar ali ing atase Ibrahim digawe bardan ing adem wa salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai iki selamat Ibrahim to nyelametno Ibrahim ing saking nar. La ayat tenek dene dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku rawanane bekate nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma idomina sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada minar. Ya tafe teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha. Wa ikhdamuha wa ya te ayat ku ikhdamuha iku matine apa nar ampun atokno teng tak siri ana apa teng tak sira wa ikhmadiha lan ora anane mati kado wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraudin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar jadi sampeyan nak critani nggih pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa iki rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal iku napa setan jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih kata terus ra usah bayar akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhire niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol pleke bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nak kepareken niku ora iso. Akhire wis diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek gue manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dise ora ono rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iki. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune kartepel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ke sinten? Setan.
Ane nggak bisa iki kok bangsa ngene iku bayar royalti sinten. Sengketa. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah, iku malah kipas-kipas pergi dekne iku roe niku ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah, dekne ora ngrasa ora napa dibakar ge malah anane rautin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang. Nah terus Allah ku nak ngitung amal, iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mane ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal, pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa. Mantap. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek kegiatane. Kadang-kadang santri ku nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek ku pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruh geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku wis kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena rugen, tapi mangkelno. Iku nak rugen wali laknat. Tapi nak awal ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandorot kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa apa? Nyeneng. Akhirnya kodok itu hewan yang terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja, Nabi melarang. Ada seorang tabib istifta, tanya Nabi, ya Rasulullah, saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wow, dia dikenang biasanya derek berupaya, nyemprot dari sofa nyemprot itu. Nah, apa cetak, itu mantul. Ya makhluk perkara ini melok. Mana nggak tidak kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya yang dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Saiki era modern iku agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi terus kasil ngalim. Larang ngalim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Kasil ngalim ya sapa? Wah, aneh-aneh. Soale wong hafiz kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong tak kiai ra pati lanyak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip iki wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dinti. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dinti. Pertama yo macak tok, pacak nang salon tambah wayu. Sesuwe wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai iku mangan tok syukur sewantu. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Wis kena dilatih. Terus nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok lu mboten gadah rumus wong ngendikan wong wedok katilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok barno tetep bengko. Lah terus apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno bengko. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal Gus. Jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus dhewe gak iga iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, nggo malah aneh. Ya tapi ora lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya semua pangeran. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih mau amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nek mboten kedah kabeh. Niku pun napa aturane agama ngoten.
Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun dek niate, mau perkara dek ngayal umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa billah. Perkarane niat ngono iku nyeneng. Niat ngono iku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwape di pelayan. Terus wong liya tunduk mbek aku Firaun. Ya rata-rata Indonesia tiange sing ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku, dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek-rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paring melarat terus pengiran perkarane cek melarat niate. Mulane wong sing apik, Allah mau nilai kita iki. Napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek ate merengut kan sawangane kira rido. Lan ora sampe merengut elek merengut mun. Sawangane ra ikhlas digawe pangeran mboten apa. Tapi nek ate guyu lan ate pangeran kok guyu. Wah mesti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku kuat kowe. Lalu tangem wae. Itu tuh nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang kemakai kan berarti tahu dipercaya tiang. Tapi kan itu nyala itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan mau ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Wah niku mau tugasnya jenengan. Iku nak sampean para pangeran mustajab. Tapi orang parek ya mbok. Kula balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik nggih boten cerita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling gedeng nek murid iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mulane Thariqah Syadiliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhabuna jaron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing yuyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Ana guyu banter ke sak wali ngono aku sing ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhabuna jaron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khofi adab. Tapi nak pas dhewean kok yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat ya Allah, krana uraan. Mane kasratu dohi tumitul qalba, kena guyu ora krana jembare rahmat ya Allah, mari ati napa? Masuk. Mulane Abdul Haddad nate tangkut murid-e, kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa be guru niki. Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok seputi, wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asadili yo, guru mulang tau guyu mboten nate, sombong wong kok ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong, ra iso nyukuri napa? Nikmat Allah. Tapi ra iso nangis. Yo sombong kaya ra duwe napa? So, nangis tengah-tengah wae. Nah riwayate Abdul M Al-Asfihani tengene kitab Hilyatul Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la kauman yadhaguna jahron min saati rahmatillah. Ketika Nabi, aku diceritani umatku pilihan.
Sing nyritani aku iku al-malaul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yashabuna jahron min saati rahmati. Jadi nak guyu iku ganteng. Iki cara kula njen ngoten terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu iku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku wis tenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe nopo-nopo misalnya bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ben gremeng tapi kayak tangan-tangan kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso lho. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya tapi gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen pun bakat wali dadi yo ora gremeng. Aku iku ora bakat wali gremeng. Bojo diamu, wong wedok ora rohake wong lanang. Lha kok ora rohake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun iki dadi wali ku gampang. Wali ku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting niku daftar riyen ya napa mengke kapan-kapan ada ATC penting napa daftar riyen. Iku carane nggih wau, insyirahus sadri napa insyirahus sadri. Kalau beri beberapa contoh, caranya jadi wali, cara ulama. Ada seorang habib alim wali, jadi dia tanya, Beb, saya ini orang alim, Beb saya ini dulu kaya. Setelah kaya, sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya, sering main ke saya. Tapi setelah miskin, mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin, enggak. Dari habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek kowe melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus ta. Misale pas kowe melarat kancamu dolan, kowe malah tersiksa iso nyugo teh. Kadang konangan pas kowe ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah koyo opo nek pas melarat kancam tetep dolan. Lengge to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Itu kan diwalik terus kabeh ora tekmen. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omongi kiai kan enggak bariku. Ya itu kurang wawasan. Nang Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak neng ngarep rawani ngrasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Tidak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Mulane kena di bojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Ada apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda nggih ning jowo. Wah, jadi Imam Syafi'i baguslah, berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora. Apa aku berarti jadi wibawa. Jadi orang-orang melihat sisi itu dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga apa? Menjaga apa? Syukur. Nah, ini buat tiang syukur ki aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan ini. Pas mengaku alasannya opo, lho iku menungso, kesalahan macam ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne. Lho kok ora salah iku sapa nduk. Mestine yo tanggari jenengan rasane bagus lah normal itu. Foto yo ora seneng ndekne kan malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe gitu terus niki niati cepat kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mikrot sing versi ulama. Ben ramen versi mubalek ya bar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau macam mawon ki bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks Bukhari Zikrul ahadits al-waridah fil Isra.
Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdullah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdullah qala sami itu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum hudu khairuhum fakana tilkal laila falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu wa wada'uhu bidaki zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah itu nganti ngisore udel nih lho hatta faraqo iki utawi napa ya pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan itu hatta faraqo min sadri wa jawfi fa ghasala min ma'i zamzam dia di hatta angko coba. Terus ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lam dia tanamu a'iruhum tapi wala tanamu nopo bulu. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu ekstra merah itu biru gigi wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biru gigi itu tidak masalah karena tadi wakadzal kalam dia tanamu nopo ayuhum wala tanamu nopo kuludu. Kasusnya itu nopo. Nabi Ibrahim itu ya gunanya ini arafil manami Ani asbahuka fanggur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur? Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya ini aro fil manami anni asbauka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaedahnya Nabi itu fil yaqodo, fil yanam, fil manam itu alat dari jatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu alat dari jatin apa? Wahyu. Karena ru'yal anbiya wahyu. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu enggak masalah. Kita ulang lagi itu enggak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodota melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis, kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam, itu jangan anggap problem. Itu sama-sama nggak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya wis desain apa? Nah, Nabi ini buat turun kok bener, wis desainnya desain apa? Sumama dobi sistama. Faidan dua binarin ator ali kosron mendulu ilwa jabar jadi. Fator bagiaji faidan dua miskul asfar. Fakoh lama ada yang dibrekol. Hadal kotar alladhi khobba'ahu lakarok juga. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kautsar. Suma koro jadi sama istalnya. Maka ratil malaikatu lagu misal dari. Kama kolat
Maqalat lahu al malaikatul ulama hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad isa ilahi qala qad na'am. Malaikat langit itu yo kasih. Malaikat Jibril ketua tak kok iki. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi aku buka yo. Jadi integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat bukan politik tok terus. Integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa kemudian disambut marhaban bihi wa. Suma arajabi sama istalisa pokor lagu misama qolatil ula wasaniya. Suma arajabi sama irofia. Pun kalau wajah mawang ke baru kayak gitu. Pokor lagu misalnya. Suma arajabi itu urijabi sama ilkomisa pokor lagu misalnya. Suma urijabi sama istalisa pokor lagu misalnya. Suma urijabi sama istalisa pokor lagu misalnya. Nah ini terus. Bon iki Isra Mi'raj. Kullu sama insiha anbiya'u qad samahu. Fawaitu minhum Idrisa fistaniya wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akhfat isma. Wa Ibrahim kisah-kisah iku mulai keren. Wa ing langit dan namu wa Musa kisah-kisah. Kitab diri kalamillah ta'ala. Mulai cerita dari wong hasud niku yo oleh agak sithik-sithik. Nabi Musa niku mun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat niki langit ketujuh. Mun sampean ana riwayat niku sementara sama di kitab beliau yo kamu wong niki adu ngalim mboten mau iki biasa mau. Coba sampean mbok bantah bagi kitab primbon iki kitab-kitab tenan di kitab primbon. Niki niku kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek nang kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah sama macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya DDE. Barang orang Nabi Muhammad itu terbang langkai dekne. Mana patut oleh Faqala Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana nih? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israil gak terima dan orang. Mulane kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani apa? Mustafa Bani Israil. Berangkali orang pakar. Jadi dia dari Nabi Musa Rob di lam azunna ayurfa aliyah hadir. Ada pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illallah ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min luqaba kausaini napa? Awat, bahwa Allah ilaihi imayuha khamsina sholatan ala ummatika kullayaumin walailatin. Bon, kalau walhasil akhirnya kan nanti ketemu pengiran terus dikai wahyu, pinten, seket sholat atau seket rokaat, karena seket sholat, tak sholatnya patang rokaat, tak papat peng, tak terus, coba Bani Israil kita orang paham, seket sholat atau seket rokaat. Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya keterokat? Waduh raro ya Pak. Ya sama nabi, ayo saya ketolak atau saya keterokat? Nah sholatnya kita kira, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita kira, itulah itu. Subuh loro, saya masih tahu, itu naik kemana? Ah masih tahu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar papat berarti biro. Umar 6 tak bapak makan Berdosa terus maghrib telu 13 kita papat itu. Masa? Iya benar. Itulah. Yakin? Ini matematika rekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ibu mau goblok modelnya. Kan orang terhadis aksaru ahli jannah al-bulhu. Kayaknya berdiri swarga itu
Goblok, akhirnya wong bego nopo. Itu ora goblok ngene iki, temen-temen ya. Tuh, 6 tak papat deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nak angel tetap belajar itu. Lah aku ora ono belajar matematika terus malas belajar itu jadi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenenge apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi jare Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta bakahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuka. Fasta bakahu tadi Nabi barang kemedon Nabi Musa disita. Lah sik tak takok tekan apa kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jare qala ya ahida ilayya khamsina salatan. Aku kulayomin walilat. Aku dikongkon salat, umatku kon salat ping 50. 50 salat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati udhalik. Farji faluqif angkarok bukawan. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat menawa umat balik. Jadi wong iku nak nabi mletel lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete, salat iso. Mletene wong umatku ora kuat bener. Umat iki ukur ku umat. Nabi ora bantah, umatku beda ya ono oleh. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete. Umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ben apa? Nurut. Mulane iki akhlak Nabi kan Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena yastasiru fi dzalika. Fa asyara Jibril an'am bin sita. Jadi Nabi akhirnya melengak dan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu an'am bin sita. Ya enggak masalah, Nabi yo keringanan pangeran enggak masalah. Fa ala bilal jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, harus dikongkon, bantah, takok. Gusti kok seket, kita ini umat lo betul kuat. Ternyata pengiran itu senang. Mana ke manjanya pengiran ya oleh. Gusti masuk pulau pun di suara pun kena amat berat-berat. Itu bocor cetok tak ulang ampun. Bukti ngono itu istino mau kadang-kadang ngomong. Yes, ngono aja penting sing gampang kan. Akhirnya balik awal itu. Kaji Nabi terbang balik teng pengiran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa berpikir. Faqala wa fi makani ya rabbi khafif anna fa inna ummati la tastati udalik. Wa doa adu asra sholawatin sumaro ja'ila Musa faqtabatan salam yazal tak terusnya Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusnya pokoknya walhasil akhirnya nganti 5 terus raiso ditawar terus kulu dalika yaltafitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah enggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu enggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah. Rahman Allah itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat Rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah orang kok cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu ngono masih paham ya paham terang ya gue itu orang paham repot akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddaru qawlu ladayya.
Sudah ini terakhir kama farad wa alika fi umil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi umil kitab wa ya khamsun alika. Iki eling-eling. Ngendikane Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek lo mahfud tetep 50. Tapi kowe tetep nglakoni mau 5, iku padha wae. Mergo al-hasanah di akhir amsalia. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godhot to, kualitasé 50. Tapi kok kena 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab faqulu hasanatin bi asri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa 10 berapa? Cekat ya. Oh, cekat. Jadi pinter lagi. Lo nak pinter jadi lo mau coba salah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna fi umil kitab. Bayya khamsun alika. Faroja ila Musa wis karek 5 iku faroja ila Musa faqala kaifa ya faqala khaffafa anni kada faqulu hasaratin bi adam qala Musa qawwa ya lakab niki ikhtabar tu Bani Israil satu niku aku wis muji Bani Israil akhire ra kuat farji ila rabbika falyukhfif anka itu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa Wallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudhun muga jaruk ruksa wiridin. Jadi mergo saya 5. Padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 jadi nyuto ora prasido. Prasido ono napa? Prasido ono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qadha wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu enggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulane kudu hafal Quran, orang yang harus hafal Quran, harus paham. Kalaupun itu fil manam itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya inni aro fil manami anni atbahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini aro. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok fil manam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu. Karena mimpinya Nabi adalah ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis sampan. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal. No? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun dia. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh ning ayat iku
kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu orang haram. Kafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Paham ya? Amin. Boleh pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mikraj biruhi wal jasadi dan ya bodotan lama-lama ya bodotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow, itu enggak masalah. Kalaupun dia enggak masalah karena ru'yal anbiya nopo. Ru'yal anbiya wow. Nah, ini kalau waca pun ini spesial karena malam 27 Rajab. Jadi kalau waca pesan-pesan Nabi ning bab nopo. Di bab nopo ini sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi. Termasuk dalam itu nubuwah. Dia nopo dalam itu nubuwah. Kemudian masjid putih ini, masjid biru ini, kemudian Turki Konstantinopel, itu menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Itu menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latah tahun Konstantinia. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi. Itu ya tenang mau Imam Bukhari macam itu kurang nyata. Itu agar riwayatnya sahih. Akurasinya bagus ya juga, dan meskipun zaman itu belum terjadi. Nah sekarang zaman akhir itu fitnah kata macam-macam lagi RCP zaman akhir itu lawan dengan Sarawinya ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari junior, sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti arine ngoten ngaji kali ini. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa bi Salamah bin Abdurrahman an Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tatakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiha khairun minal masi wal masi fiha khairun minal sa'i. Tatakunu bakal ana apa fitanan pira-pira fitnah. Sing al-qa'idu sing wong sing lungguh, sing pasti manane duduk sing pasti gak ngambil sikap. Dia ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing rumati tenanan bagus. Wal qaimu sing melok-melok dia dalam fitnah iku ora luwih apik minal mati timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu luwih apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lawal mati sing mlaku dia dalam fitnah iku ora luwih apik minal sa'i timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik timbang sing semangat. Wa man yusyrik laha tasrifu. Wa man disapane wong yusyrik iku marang sapa man laha maring fitnah. Tak tasrifu mongko mendekat apa fitnah ing man. Iki kan riwayat dan kitab sifat nubuwah. Wa man disapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon mirip. Utawa nggon delik cara iku maknane nggon delik au ma'adzan utawa nggon apa mus ma'adzan iku nggon latar iku nggon apa berlindung. Fal yakut mongko gede berlindung sapa wong di lawan al-ma'ad. Terus wa'ani disiapin haddatani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Muawiyah bin Fahadi di Al-Hurairah illa an Abu Bakirin
Yazid apa illa ana Abu Bakr Yazid minas sholat makfatat pada nama watarallah pada nama wataro ahlalu wa ma. Mun iki kula terangkan ya masalah zaman akhir. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama fitnah. Ya disebut nama. Nah itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten ya, ana isu. Gus, kula wis bolak-balik terus. Kabare Zaid iku udah meniki. Mosok tenang, ki muni mosok tenang berarti kowe melo-melo fitnah. Sing bener ya ora. Gus kabare Zaid iki udah meniki. Ya sing kudu jawab alhamdulillah cek kabar. Kira dhewe ora berarti kabar. Aku ora wajib yo ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sapa wae berarti malah karena tadi kalau betul Zaid itu zina, kowe ora wong sing dipasrai ngurusi napa. Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten. Ya. Mulane ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Ya Nabi malah lucu. Api asli kasih onya Mahid. Akalam cek waras, persis waras. Nabi takut pertama itu akalam di waras. Arodoan. Akhirnya Mahid mulai. Baru mulai kita pernah tangga-tangga di Nabi. Mahid rodok. Gua tuh Nabi di waras. Kau Nabi itu cek kepengen nak Mahid suka ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau nunggu saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada dia biasa lah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya di ceritani tiang, bicara gosip di ceritani tiang. Dia ceritani tiang mesti dikegui. Misalnya diberi gosip, bang, tiang itu ngeten-ngeten. Sopo, tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikegui. Tenang nih. Mesti dikegui. Kalau dulu tuh nggak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe berarti sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah binal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo. Ya tadi lagi-lagi orang pilihan itu minisiari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin orang kafir, repot, wah barang dia, pimpin orang wahabi orang repot, pimpin kue aiso ya sabar repot, pimpin orang kafir gak gelem wahabi, pimpin kue, aku orang wahabi orang kafir sokot ini, orang masih ngagep kue. Sebenarnya terang Jakarta dia gila, Indonesia ya. Cuma yang haram itu haram. Mungkin orang kafir hukum dia, sampai mayoritas itu haram. Rosak jauh, kok dunia rusak. Bisa orang kafir ada dunia rusak kok. Indonesia kalau ngelola PKI rusak, jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia sama. Jadi kenangan pulau tanggal 17 pulau itu banyak panik tenan karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak berusaha ceritakan. Yang jelas pulau suwun sangat teks yang tenggene hadis sahih itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Jadi tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji tentang kajian gitu. Teks yang ada di hadis sahih kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang seks, tapi mulai dulu seks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu teks di Bajuri, sama lihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak tidak sama jawab saja. Wajibnya. Itu masih di sana-sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilah rijal wanita maka haram mendatangi resepsi.
Itu semua guru kita baca teks itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya, Mbah Mun ya datang ke resepsi. Padahal orang-orang udah kumpul, baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahmi iku yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahmi. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharapan adalah penyebab qat'ur rohim, yaitu kalau kita ada datang malah terjadi qat'ur rohim. Paham belum? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada aqwal, ada nomor. Ini penting ulah-ulakan pergi. Saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran, hadis terus mau ngocok tes, gak nganggu guru, gak nganggu master, yo kaso. Karena kalau kita orang kaji nabi ngedikan, wong gak gelang ngusap sirai saya, dan ini terus kita ada ngusap dok, atau sudah ngomong. Kalau aku gak ulama itu mungkin nganggu sapi, sanggup ada. Soal prosesi mengusap anak nopo. Nah, nak turun kita yang pengeran mau jawab pala takul laguma ubed. Kena ambil orang kamu jom menipu. Wah, aku meni jatuh, Gus. Wah, gua nak orang waras tuh jono temen-temen. Ya, gua anak mau ngelarang muni ubed. Nah, gua tenang ubed, gua tenang hati. Gua muni pulau kakek alis jatuh. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan akwalin ulama. Karena kalau menurut kita ini Quran hanya bilang salah satu rumah. Jadi ini penting saya peringatkan. Saya ini ngaji lama sekali. Ini tahadus binikmat. Saya ini sana kiai, baik proyek kiai. Ini kemauan sering dipeseni kata. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita tidak percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama. Memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Karena sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma. Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks, tasok dakor Allah so'an min tamrin, atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran, sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue ada kata fitrah berat, gak sampai ke kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsara saten, gue sodako senajan tuh sampile wedus. Coba, wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan, coba sodako senajan tuh sikil wedus. Lalu sebelah titik, kalau sebelah satu sikil wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai kambing. Jika sikil kambing. Nanti kan Nabi tiap Indonesia yang mending jom sedekah ada sikil titik, sebelah titik mesti sikile yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Kalau lagi teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks, Nabi itu mi'raj fil manam. Ya tidak masalah, karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu akhiruhum wala tanamu uruhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks wow. Dia nak nuruti teks wow. Rusak sirai saya terus kowe. Dewe Nabi ra mempersudah kon rusak sampai sapi. Dari saya Pak Yai ini kelainan ketemu aku. Menusak dan atau ngekek duit Pak menapa. Itu bukti bahwa
betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu jadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali-ngali jumlah kitab PWRAPD jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nono. Nanti bingung belum orang fatwa ini. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, zaman saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi. Oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Gelok. Nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, zaman saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastosu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus kau nak berihram terus yang boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholat fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang yang bersolat bermelayu gak? Mereka pas sholat kurang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mirip apa-apa terus. Faidah kudiati sholat fantasiru bersalam langsung melayu. Ikon bubaran pengiran rumah tengok-tengok dosa itu. Qur'ane fantasiru kok malah silzatok empat. Ya ono ngene iku, paham ya? Tuh, tano tenan, aku medene kowe gak meyakinkan, mulane kok bolan-balik iki. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal manhi itu. Perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat iki tengok-tengok apa bang ora. Pas sholat kan kok oleh pelayan, iki sholat oleh pelayan kan. Nah, berhubung bareng oleh pelayan suwi terus pengiran ngekek diskon. Dong faidah kudiati sholat. Cuma nak sholat isbar ya fantasiru fil ardi. Itu ya nak melaju ning bumi. Waktahu min fatillah kono nang boleh duit. Terus kowe nak bersalam terus melaju terus waktahu terus boleh duit. Ya ora kudu ngono. Manane kena pas sholat ora oleh boleh duit. Lah nak bersolat nang golek. Manane nak ono sing goleki nak ora tengok-tengok wae ora apa. Paham? Kan paham tenan ora kowe pernah salah kok. Wes wae muni Pak, ora paham lah muni Pak. Pasti beki mergo, lho paham ya. Orang kok sono aliran berbasalam do mlayu mergo nuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan ora dari Al-Qur'an jelas berbasalam kok. Mlayu untuk dalil fantasiru fil ardi wa ta'um. Berarti aku ngalim mau kitab, wah tahu di paham kok. Iki kiai debutan kok. Ilmu kondisi. Aku nggak sih ngalim rawani, ngomong dulu rawani, rawani itu semeriang. Mau bolak balik, mau bocah-bocah generasi Sunni dibantah orang itu bolak balik, bareng mosok, mungkin perlu dibantah bolak balik. Kok bantah? Betul langsung tak rawani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut. Tahu saja orang kalau ihram enggak boleh pakai minyak. Orang kalau ihram enggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu disana wa idza halaltum fastosu. Kalau ihram maka berburu lah orang kok ke ihram butuh pelayan boleh ikan. Paham Pak?
Sholat itu ora oleh boleh duit. Sholat kok boleh duit. Wong sholat kok jogo toko kan ora oleh. Terus pengeran tapi tak bersolat. Oleh. Regasi de faida ku di hati sholat tuh fantasi. Tapi ora kok berarti terus wajib bubar terus boleh duit. Alhamdulillah ini perintah Allah harus jelas. Jadi aku perlu berbeda. Setelah dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kulo amrin di badan la yustadaufi bi Bismillah bahwa ajizam sebagai bahwa aftar. Barang apik ora diwacana Bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah. Iku maknane barang apik, tapi dawuh Fathul Mu'in, dawuh Fathul Wahab, maknane barang apik sing apike iku butuh bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh bismillah. Tapi nek wis apik zati, nek ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nang kowe ada bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar ya kacau. Azan wis apik dhewe, mongko ora usah maca apa. Mereka nak akan maca bismillah, sesuai kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene betul Pak Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek. Bismillah. Kenapa bismillah itu? Bismillah barang apik. Untuk di bismillahi meneh. Mergo agar barang apik itu bismillah. Yo kacau. Sesuai dengan orang masuk Islam, Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Baca selawat, Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh iku lah ulama. Meskipun ana hadis barang apik kudu dikawiti bismillah, yo apik sing dilakoni ulama. Salah mangan yo maca bismillah, iki korban maca bismillah. Tapi sak roh ora ana ulama maca bismillah apa napa. Bismillahirrahmanirrahim. Apa rukuk Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yo ora ono niku. Senajan to yo barang apik, tapi ora ono tradisine ulama bismillah tahiyat. Bismillah maca napa? Tasbih. Makanya saya peringatkan, wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Sampai orang pepatah mantal lama bila sekin pakai guru setan. Mau belajar apa guru nih. Malah itu tak selamat tahu nongko guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue bedari bergurumu gak nongko setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan menggeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Lalu dari Fathul Mu'in. Walau kan aku lo khairin susah nusibat malah ada dari kailah tasawuf itu mau mesti kau maca bismillah amrun khairun berhubung amrun khairun di Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim lalu kita mulai semua kebaikan harus dimulai bismillah berhubung baca bismillah saja harus dimulai dengan ya bodoh agar apa ya tahiyat Bismillahirrahmanirrahim tahiyat mubarakah apa tidak Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Iku malaikat iki yo barang apik disalahno iku apik, dibener goblok abar-abar. Isana kok dikono model baru. Eleng-eleng. Makanya umpama sampe ra kadung tuwa tak ulangi tak usul kok. Tapi kadung tuwa sambung kene iki terus bener swarga tak ulang. Swarga kan wis cerdas dadi tulang sedina atau khatam wis. Saya kalau cek kepengen, kalau ngomong di suarga lain cek kepengen ngaji, kalau bayang non itu, taruh ke itu uang di cita-citanya, kalau itu. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah Subhanahu. Jadi kalau bayang non itu suarga, gak ngaji bingung. Aku kan gak keluar bingung. Hitung pula dari ini. Makanya ada wali, dia itu senang sekali sama sholat. Ketika dia muka sapa ditanya sama Allah, "Kowe gelem di swarga?" Jawabnya mesti kok, "Auna ka sholatun ya Rabbi." Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, kita mau masuk surga. Iya, di sholat apa-apa. Kodenya ra iso bayangno ana kenikmatan di atas. Ya. Kalau kowe
kowe yo emak. Wah, swarga sobat bah. Nek dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leret ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda coba yang makome awakmu wis wong kacau iku. Tapi kalau balik lagi, jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah, nak salam pelencing mergo mana nih rukshoya Allah. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati rukshoya Allah yang gak wajib Allah. Jadi, ojo terawiridan dalil fantasiru, jelas. Dari yang keliru kalau dari gile itu, ya ubah keliru kalau apa. Jadi kalau balik lagi. Perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh. Kalau gue dua anak mau terus bawa sinau, gue nak sinau tergem. Gue bersinau kalau nang jajan. Bar sinau, gue jadi tengok-tengok nengomah. Gue nanya tak apa-apa. Kok jajan kok tengok-tengok. Kan tidak seperti itu. Kalau balik malah ya musuh mereka. Contohnya apa-apa. Ya mau coba itu ya anak. Gue kan biasa ekstremis wamuk. Termasuk butuh ngaji. Nak bareng ngaji dong nang jajan. Kan biasanya orang tua memberi bonus nak bareng ngaji nang. Kan perintah apa ndak? Atau nak bareng ngaji nang jajan no kan perintah. Bareng ngaji anak tengok-tengok nang omah. Gua amuk tak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah. Itu sama dengan faida qudiyati sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat pun paling buka turun. Kamu jadi video. Sebagai dalil, sebagai goblok. Apa sebagai kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau di Mekah. Yang Arab pun jadi wangannya. Kadang juga orang goblok, hubungan juga serbanan soalnya itu mantap. Padahal goblok kira kaya. Orang belakang yang sholat itu titip pun sondi di atas. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap tak buruk membatalkan. Jahat loh, dia jawab sondi. Tak mana? Ini kadang-kadang satu kotak. Gus itu mata bapak, mata goblok. Bapak jubahnya terus kita khusnudon seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah, karena itu soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu memahamkan. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok. Tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan gue raro maknanya. Kan nggak jelas maknanya apa. Pangeran maklumnya saya bingung menurut kan nggak jelas. Jadi kalau baleni malah gitu. Jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa? Nah itu ilmu usul fikih itu nggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus tabaruk ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alama ada apa? Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali. Saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentrik Syafi'i sentrik. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kita ke Syafi'i wala tata terusu kita. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut wala tata terusu kita. Kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah. Lalu kitab anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitab itu ya kitab Nabi Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kan belajar nopo. Saking kira krungu wae male ra sinau Bukhari ora. Tabale lo dikongkon nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau enggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu lho.
Oh, akhlak itu. Bisu, kode. Soal bahasa Jawa deh. Bisu, tai ngomong. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bahwa sihati tolakil akhlak. Bab saya tolak wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa enggak? Jawab. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur, kalimatnya kok deh. Tolak suci, tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa ya? Mau bisu. Pakai apa? Catatan. Dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sih hati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Dari kokola Rasulullah, ana wa kafirul yatim kahate fil jannah. Ana wa kafirul yatim kahate fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini al-mustaqim ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ilah sama di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh gerhana toh Aisyah masuk, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya hanya gitu saja terus kedibak. Jadi dia cerita saya tolak wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai cara-cara Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Gak seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi. Sebulan adalah hakaza, wahakaza. Jadi satu bulan adalah 29. Kadang sebulan adalah hakaza, wahakaza. Artinya berapa? 30. Akhirnya Surahul Hadis tahu maknanya Bukhari. Jika di akhraj, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mubhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mubhimah biman zilatil kalam. Jajal kuwi nek alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Cuma, itu bulat toh. Ya bulat, orang ulama ya biasa saja. Sehingga kita mengatakan sahnya sholatnya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya, orang-orang alim itu kalau di resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya, padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ana ulama sing jogeman muni kupen haram. Nah liyane kupen ora haram, kok sing disebut Quran. Iku ada goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis. Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok. Paham sih? Narasi disebut Quran nggak haram berarti para takulal maupun yang haram maupun tok berarti menijanto.
halal. Itu syarat tak gedeng. Itu syarat tak gedeng Pak. Paham tenang dong. Kau yang mau dipaham gitu dulu sama yang paham. Paham aja. Paham. Jadi terus orang ini kok meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya pala takul laguma. Terus contoh di terakhir yang kalau ngaji hari ini itu. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknane mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus mantul beda yatim dunia ini bobo, tobok colok. Yang diharamkan Quran kan makan, ya'kuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makan ya makan toh. Kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Kalau di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat gede. Mana dia jogeman muni. Kalau di Quran haram ya haram. Kalau tidak ya. Mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim. Dia duit 20.000, terus berjumpa bawa marung. Akibatnya uang itu ada lagi hilang. Maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya? Terus ini penting kalau terang. Aku sama jarang ngaji usul fikih. Kadang orang mau ngaji usul fikih tapi rapal Quran mereka nyontok mau. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barat yang contohnya pokoknya ngomong. Jadi paham ya? Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang ilatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilah dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti fala taqulau ma'ufin muni ufin haram, liyane ufin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok. Jadi eling-eling ya tetap nopo. Kalau suwun ada ini malam pergi ngendikane semua ulama. Majari zikri adalah majari halal wal haram. Jadi darah zikir yang Allah itu adalah eling hukum halal, eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu 5 tasifu al-sina hukumul kadzibah hada halal wa hada haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hada halal wajah haram, sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti kita taruh alam wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hada halal wajah.